Iawn te. Wel, mae Ioan a fi wedi dod â chi I lawr at yr afon yn barod I fynd mewn cwrwgl. Dyma Catrin. Dyma Catrin yn mynd I esbonio I ni, explain, sut I aros ar yn fyny mewn cwrwgl. Ac os ydych chi eisiau help gyda'r Gymraeg, mae Ioan a fi yma I helpu. Dwi'n suddo. Dwi'n suddo. Ie, synchro. Oh, I didn't do that. We haven't done that. Oh, sorry, we still do it then. Yeah. Right, so barod? Barod. Hapus? Hapus iawn. Mae gen I deimlad gwael iawn am hyn. Fe all fod yn drech na 6, yn rhy faith I 7, ac o bosib, nid 8 fydd yn y llwyth erbyn bore fori. Chi'n defnyddio'r paddle wrth dal wrth I ben, so hold it at the top, a mae'r llall bellach lawr. Chi'n gwthio fe trwy'r dŵr ymlaen, push it through the water forward, a tynnu fe nôl yr ochr drwchus, pull it back on the thick end, so ymlaen ag i'r dde, ac yn ôl tuag at y chwith. Ydy, mae mor glir a'r mwd na maen nhw'n sefyll ynddo. Be sydd angen yw eglur had, canllaw hawdd i'w gofio a bydd yn gymorth hawdd i'w gael yn dysgwyr di-glewd. Be sydd angen arno ni yw ni a pari. Yn ôl beth dwi'n glywed, okay, it's backwards and forwards. So back is nôl. Nôl. And forward, mlaen. Mlaen. Nôl, mlaen. Nôl, mlaen. Nôl, mlaen. A nôl, mlaen. Nôl, mlaen. Nôl, mlaen. Nôl, mlaen. A nôl, mlaen. Okay? O na, byddo bywyd I gyd mor syml a hynny, dy fe. Be careful, you're popping out there a bit. Down? Oh, thank you. You can be looking. What's the word for that? Hey! Barod? Barod. Okay. Leaning. No, there's no dignity. You got your 100-metre swimming badge? Which is, 75. Dwi'n ddim yn suddo. Ddim eto lembit. The problem is, I'm literally up the creek without a paddle at the moment. Yeah, poblog. Nôl ymlaen. Nôl ymlaen. Nôl ymlaen. Oh! Here. Nôl ymlaen. Dwi'n suddo. Where am I going now? Why am I going this way? I don't want to go this way. I'm going towards a tree. Gallwn ni gael hwnna eto yn Gymraeg, please, Rhys? Going into a tree. Mewn tree. Diolch. Tree, I don't want a tree. Oh, Sophie! Taxi! No, I'm lying. Hello. Who am I? Mlaen. No. Mlaen. Popeth yn iawn? Popeth yn iawn. Popeth yn iawn. You say diddorol? Iawn, diddorol iawn. Diddorol iawn, yeah, okay. Neis iawn. Neis iawn, Diddorol iawn. No. Mlaen. Ddim o'n suddo. Wel, mae Cymraeg nhw dydyn ni blaen yn dda iawn. Mae rhwyfo nhw'n anobeithiol, mae'n rhwyfo fi'n anobeithiol, ond dwi'n meddwl bod ni'n cael digon o marfer nhw am, felly dwi'n mynd I ofyn iddyn nhw os ydyn nhw eisiau ras. Rei, chi barod am ras? This feels good. What's winning? Ennill. Fi'n mynd I ennill. I beat them, mate. That's brilliant. Boom! Oh yeah! Come on, you've got to save it. Come on,